ព្រះប្រជុំបៃនៃបត្រ័យរតគឺពុទ្ធរតមួយធម្មរតមួយនិងសង្ឃរតមួយដោយសេចក្ដីគិរវៈចេត្រាដល់គង់ពោះក៏ដល់អាដាមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសមស្ការក្រត្វាយអង្គមកណាគុណចាស់ពគ្រូជាតិកាកណាគុណចាស់លោកអូនចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គមស្ការក្រត្វាយអង្គមកណាគុណចាស់ ទាំងក្នុងនៅក្រៅប្រទេសចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្រុសស្រីចាស់ដើមទានប្រធានអ្នកដើមបន្តដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបតិតាប្រុសស្រីនៃគេអាធានរបស់អបាសកឃីវសុងក៏នឹងលោកស្រីឧបាសិកាសុងសុផលស្ថិតនៅភូមិជ្រៃកោងសង្កាត់ចោមចៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញ ដាក់អសរមិនអានចឹងហើយណែអ្នកផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបនមានឧបាសកខៀវសុងត្រូវជាឪពុកឧបាសិកាសុងសុផលត្រូវជាម្ដាយនៃសពព្រះភិក្ខុខៀវសុងរតនៈហៅវងវតនាត្រូវជាបងលោកកម្មម័ប្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្តីនៃសពអ្នកស្រីសុងចន្ទាដែលស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងលោកសាយចន្ទានិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងអ្នកស្រីសុងសារ៉េត និងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងអ្នកស្រីសុងរិននិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនអ្នកស្រីសុងរីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនលោកសុងប្រុសនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនយុវជនសុងចិននិងគូដណ្ដឹងត្រូវជាប្អូនណាហីព្រមតែមានមួយហ្នឹងញោមម៉ាទេស 25ឆ្នាំជាងហើយតែមានប្រក្រាមប៉ុនយើងដាក់អ្នកប្រដៅប៉ុនយុវជនសុងចិននិងគូដណ្ដឹងបងណាហេតុតនការទេប៉ុនដាក់ចូលក្នុងប៉ុនហើយបងថ្ងៃមុខតដឹងដល់ប្រពន្ធហើយចា កម្មវិធីបុណ្យប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃអាទិត្យ16រនោចខែមិថុនឆ្នាំវអត្តស័កពុទ្ធសករាជ2507តម្រូវត្រូវនៅថ្ងៃទី12ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2017ហ្នឹងហើយញោមមកលើយើងស្ដាប់បទធម៌ទេសនាដោយកម្មវិធីបុណ្យយើងគឺយើងដឹងហើយថាបុណ្យគម្រប់ខួប100ថ្ងៃឬក៏ហៅថាពិធីបុណ្យសង្កតាតកណានុពទាន ទិសដៅសំខាន់របស់ឧត្តមស្វាមីទិសដៅសំខាន់របស់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកទិសដៅសំខាន់របស់បងរបស់ប្អូនរបស់ញាតិក្នុងគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីឧទ្ទិសដល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នេះជូនដល់ឧបាសិកាសំរិនដែលលោកបានអនិច្ចកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខហើយណាហើយអ្នកដែលស្លាប់ទៅហើយនៅឡើយតែយើងអ្នកនៅរស់នេះ ដែលយើងត្រូវការបំពេញបុណ្យកុសលចម្រើនបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះដើម្បីជាឧបការៈសម្រាប់អ្នកដែលស្លាប់ទៅហើយនោះផងជាឧបការៈសម្រាប់ខ្លួនយើងអ្នកនៅរស់រៀនមានជីវិតនេះផងអញ្ចឹងបានអាត្មាចេះតែសាបញ្ជាក់ថាបើសិនជាយើងណាច្រកក្រោមមនុស្សឈើណាដែលត្រជាក់ស្រួលហើយ យើងគប្បីដឹងថាយើងបានតែជែកបានសក់បានស្រួលដោយសារមនុស្សឈើនឹងដោយសារដើមឈើនឹងយើងគប្បីថែរក្សាដើមឈើនឹងឲ្យបានរស់រៀនមានជីវិតបានយូរយើងក៏រស់ជាសក់ជាមួយដើមឈើនឹងបានកាន់តែយូរប្រសិនបើយើងរស់នៅណាសក់ក៏ដំរំមនីអាចចិញ្ចឹមជីវិតបានដោយសារស្រែយើងកំភ្លេចស្រែយើងហូបទឹកអណ្ដូងរស់ដោយសារទឹកអណ្ដូងយើងត្រូវថែរក្សាអណ្ដូងនោះ រស់បានដោយសារទឹកតាពាំងយើងថោថែរសាតាពាំងនឹងឲ្យវានៅគង់វងបើវារៈប្រឹងស្រាតាពាំងនឹងឲ្យវាជ្រៅឡើងវិញណាយ៉ាងណាមិញប្រសិនបើយើងរស់បានមកជាមនុស្សនេះដោយសារបុណ្យណារស់នៅសក់ស្រួលហើយបានដោយសារបុណ្យដោយសារកម្លាំងបុណ្យយើងត្រូវខំប្រឹងចម្រើនបុណ្យណាបើបុណ្យនឹងវាតិចបើបុណ្យនឹងវាច្រើនហើយខំប្រឹងថែរសាបុណ្យនឹងកុំឲ្យវាបាត់បង់ទៅវិញណាប៉ុន្តែសត្វលោកយើងសពថ្ងៃមិនអញ្ចឹងទេដឹងតែខ្លួនឯង មកដោយសារបុណ្យដល់បានមកហើយមិនស្រឡាញ់បុណ្យមិនសូវចូលចិត្តបុណ្យមិនសូវចម្រើនបុណ្យកុសលហើយមែនកុំថាឡើយដល់ថាយើងដឹងខ្លួនយើងថាមកដោយសារបុណ្យយើងមិនសូវចូលចិត្តបុណ្យសំបីអាត្មាបច្ចៈខាងដើមជាឧទាហរណ៍ប្រៀបធៀបថាបើយើងច្រកក្រោមមលុកឈើណាដែលវាត្រជាក់ស្រួលហើយយើងត្រូវថែរក្សាដើមឈើហ្នឹងឲ្យវារស់បានយូរទៅដើម្បីបានជាមលុកសម្រាប់ខ្លួនយើងហ្នឹងរស់នៅជាមួយដើមឈើហ្នឹងបានកាន់តែយូរសុខជាមួយដើមឈើហ
ban một lúc để xa tâm đang hái còn là tương tích cặp chào tịnh mẹ nè cặp chào nè đối côn chào pro say rồi ngày nương chân cất mau để xa mà đai cất mau để xa ở tục nè rồi thông thoát miền mộc mọt miền sạch miền chiêm sọc và đông rung mà ní để xa mà đai để xa ở tục
Nà đăng á, đăng tật luôn khi nhóm cao mau để xa mai, cao mau để xa âu. Khi nhóm ruộng nâu thông thoát để xa tật chất mà đái, tật chất ở phục. Nà lột sẵn đọc sẵn cuộc và nấy thay ra xa ca pia con pia khi nhóm mau tăng phí tôi. Nà bộ tây, nà bà cao mau tăng phí cơ hôm để nhô rồi hốt trên trăm bay bạch thay ra xa. Tôi lúc nhìn đang sẵn mây thay bạch cho bọn nế đăng thần nẹ mà đái lột ở phục phát đó sẽ đầy sốc ở khi nhóm. Nà phát đó mê tai chất cả rà nai chất ở bê khai chất tô tôn mở rõ khi nhóm. Nà xong cực khi nhóm để sang cả hạ thò hai bán chứ khi nhóm ai cho rộng nâu sọc cả đông rung mình đi. Đăng thả mai miên con, âu miên con, đăng thả mai chưa mà lúc, âu chưa mà lúc, bánh đà bê khlác ọt thay ra xa mà lúc nó ngồi bàn dũ. Đăng á, đăng thả con chưa mà lúc đó thì chưa ai bàn dương thông thoát sọc cả đông rung mình đi là hốt tôn khi nhóm ngay đi. Bánh đà con khlác miên bàn thay mà lúc nó ngồi nâu bàn dũ rồi nè. Đôi thả mai tha mình chắc. Rộng đời xa ta ôm chơ nâng bà đo là play phong, bà đo là mà lúc phong. Tích cặp cho tầng tầng dạng ná con cháu pro xây ở lúc đôi khi nha đây mai bà cao mà hôi chim tầng thlọc âu chỉ châm đọc mà phây xam sập cho nắm là có là con tha ôi tích lược qua sầm đây tích chạy trọc âu vùng xa mà tích cặp cao mai âu cháu mê nế ạc sâu khó khí tê mà nụ là huyền chân là chuồn cao tâm mình men trăm mà cắt cao cháu tê là tọc thẹt vi đâm mê đa bay đa mình chỉ châm tầm nụ rong bay bạch thay là xa thạc non bom bay cót. Nà là hốt đó là quạt ở rộng nâu là bạc vệ tình yêu sẽ lập bắt bóng chỉ vật tư của mình. Tiếng bỏ sân chỉ dương thay ra xa quạt ở bàn đất đó là một lệch xóm quạt một toàn là tư bê năng tê. Đôi chỉ đào chờ nâng chân bỏ sân ở con là tương tích dương chế cây đầm râu. Là cặp tầm mê cặp tầm sạc để tương nâng tấu dương thay ra xa đào với tấu của ai lụt loa chìm một lúc xâm rạp dương to vào ngày một tiên. Mẹ đa bây đa đôi khi nè và sân và lột chê lột và trao lột và đau lột xoay lột tha là lơ khoảng tịnh tôi dương do bịa nâng do một cách bị cha na thả. Bởi tuộc bây chỉ lột xoay lột chê lột tha lột và đau lột tu miên bị ạ sở rốt cái đây mình bị rốt cái đây nông cả nạ nâng bê là cả phong khăn nâng lột dây chăng và này chặt lột khăn nông nó chiêm một lúc đặt đáy xâm rạp dưỡng chăng là dương sọc dương chậm ra đặt đáy do bị lột mà cất ai không prăng thai là xa kích tầm bi luôn ai nhà quay để không nâng không prăng cài đầm râu lao vinh hay không prăng tạ để bắt prăng tạ bắt phơi luôn giang ná ở tư chỉ câu nó lọ ở tư chỉ châu nó lọ. Chẳng bởi chọn nâu chiếm một lúc trong đồng bộ miền miền đà bày đá. Chọn nâu chiếm một lúc xâm rạp con cháu pro xây nâng của ta là thay ra xa miền đà bày đá nâng ở nấu bán rô riêng miền chỉ vật dần dù. Chọn nâu chơ trong một lúc chơ nâng bàn dũ chọn bàn play bởi đông chơ nâng bàn chơ nâng bàn dũ hoàng vái thay ra xa đông chơ nâng ở cùng vùng. Chọn bàn tật bình đông nâng xâm rạp bì xa rồi hốt là to tấu chọn bàn tật sạc nâng xâm rạp bà bạc to tấu to con to cháu. Vừa to là dưỡng chạy ruộng khí thay ra xa sạc nâng thay ra xa đông nâng. Văn rò ngay miền chân này ná nhóm. Thầm á cao đăng cái đây bì chân nằm bài chiên chạy cao sập đăng cái đây. Mình đai chạy của bà tê không ai dưỡng nhóm. Ngà trâm tập ở lại trâm tầm hôp ấy mình đai một tình xa tê. Mơ ta là nghiêng mong hậu bài hay mong mùi mong bia xíu nó kìa càng xíu càng chấp ta chọt mà chạy mốc bạch ta cuốn bạch ta lật nó không xa nó ruồi. Tất cả phát nơi ở nắng ngút cả nâu ở nắng và lại cả nâu không nắng trái cả nâu không nắng mê nó dế. Vừa xuống chỉ chăm chỉ vật xuống ọt vào bạ sọc ọt vào bạ sọc. Nà hãy bê bay phốm bà ta tất xa nắng khuôn prang khuôn vào xa. Đó là vừa sở may vừa chết tùm nơ tao vừa chọn sọc hiền hiền cuốn lên phở tật sát ruộng khí chích đông riêng tẹp. Nè, đó là hơi nôm khí lục sát. Nè, mình bàn sát hơi nôm khí lục cháu do đây chứ ai cứ chôn tiết. Nè, nà miên căm và sất mê khô mê không ấy lục à sát ruộng nâng do chỉ căm và sất luôn ấy cho mình. Nâng dương đăng thầy dương ruộng để xa sát nâng quanh dương ọt prăng. Nà thay ra xa sát nâng mình bàn sát hơi miên tử lục và thèm. Nâng chứng á. Nè, giang nà mình rò ngay đôi khí chăng sát lục dương. Nà mọt nâng địch con ai cả nà chọn sóc. Nà cả nà chọn sóc nà. Bỏ chọn sóc nà. Chọn miên sập hẹn mà con nông trong cua xa nà. Địch con ai xong rồi bà đây cả nà xa mọt nâng cả nà. Xong rồi cả nà nó vô miên sập hẹn mà con bà em là em là ốc là ơn. Nà ngài ta chạy ta chung con nông cua xa. Hết ta ta chạy nà bà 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 nê là. Bỏ nà bà đây tao đòi bà đây bà con tao bà bà con bà xâm đây vĩnh. Đằng đôi ấy đấy cất đó. Nà ngài. Hãy từ hồ từ chẹo sập hẹp một cô lên nè. Hay à mọt đấy chè thai trong ban sập hẹp một cô. Trong ban sở rây xua sở rây bằng dương ọt bà cao đà rương nó mà miên sở rây xua sở rây miên sập hẹp một cô. Trong ban sở rây sốc bà này chật nó có đau cả hai. Bà có đau cả hai là nghi mê nế. Tịnh khăn đi, tịnh khăn luôn. Nè bà ọt miên rương ấy khăn khăn là mòn ách đã lưu dự kẻ năng kia. Bà chê mòn tầng bật bà lấm của miên nẹ khlạc. Nè ngà. Ừ. Hay thì trong ban sốc là mấy cũng sốc.
ណាវាតលើយើងចង់បានហេតុណាខំប្រឹងសន្សំហេតុនោះហ្នឹងហើយសំប្រឹងសន្សំហេតុនោះតែអ្វីដែលអាត្មាចង់បញ្ជាក់នឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងដឹងតែបានសុខដោយសារអីយើងគប្បីចម្រើនណាញ៉ាំងអានឹងឲ្យវាចម្រើនឡើងដឹងតែយើងបានមកមនុស្សដោយសារបន់បានសេចក្តីសុខដោយសារបន់ខំប្រឹងចម្រើនបន់កុសលចម្រើនតាមរយៈអីដូចញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃនេះយើងមកចម្រើនបន់ណា យើងមកផ្ដល់មេត្តាចិត្តករុណាចិត្តទោទុនតរគ្នាសន្តោសៈសន្តោសគ្នាម្ដងម្នាក់ជួយគ្នាម្ដងម្នាក់សង្ឃៈសង្ឃៈនឹងយើងសង្គ្រោះទាំងអមិសៈសង្ឃៈទាំងធម្មសង្ឃៈថ្ងៃហ្នឹងយើងមកសង្គ្រោះគ្នាដោយវត្ថុផងសង្គ្រោះគ្នាដោយធម៌ផងណាមកថ្ងៃហ្នឹងជួបជុំគ្នាបងប្អូនកូនចៅចិត្តថ្ងៃហ្នឹងរួបរួមគ្នាសាមគ្គីគ្នាសាច់ញាតិញាតិទាំងចិត្តទាំងថ្ងៃហ្នឹងមកដើម្បីបំពេញបុណ្យកុសលរួមគ្នា ចម្រើនសេចក្តីល្អរួមគ្នាផ្ដល់មេត្តាចិត្តទោទុនតរគ្នាទោទុនទាំងកាយទោទុនទាំងវាចាហើយទោទុនទាំងផ្លូវចិត្តរបស់យើងខាងក្នុងហ្នឹងក៏វាទុនដោយអាកាយនឹងចឹងដែរនឹងឈ្មោះតែយើងមកចម្រើនបុណ្យណាមកចម្រើនបុណ្យចម្រើនកុសលហើយណានឹងមកពីយើងណាដឹងតែយើងបានមកមនុស្សដោយសារបុណ្យណាដឹងតែយើងបានសេចក្តីសុខដោយសារបុណ្យចឹងយើងមកចម្រើនបុណ្យក៏ចម្រើនបុណ្យកុសលឲ្យបានច្រើន ណាទឹកស្រក់លើថ្មលំអធម្មជាតិយោះស័កប្រាក់ញាតលំអជីវិតកងបុណ្យកុសលលំអផ្លូវចិត្តឯខន្តីពិតនេះលំអអ្នកប្រាទឹកស្រក់មួយដំណក់មួយដំណក់ធ្លាក់ចុះពីលើភ្នំចុះមកទីទួលទឹកស្រក់មួយដំណក់មួយដំណក់ហូរចេញពីមែកឈើធ្លាក់ចុះមកលើថ្មណាវាលំអទាំងដើមឈើនឹងផងវាលំអទាំងថ្មជាតិនៅជុំវិញនឹងផងរីស្រស់បំប្រង ផ្កាក៏ដោយរុក្ខជាតិផ្សេងៗទាំងស្មៅទាំងវល្លទាំងអីតកាណាមានទឹកដឹងអាស្រោះហ្នឹងមែនទេយាយមានទឹកស្រោះហ្នឹងមនុស្សយើងដូចគ្នាដែរតែមានទឹកដឹងអាស្រោះហ្នឹងទឹកអីទឹកចិត្តហ្នឹងឯងសាធុណាទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លានេះធម្មជាតិវាមានទឹកមកវាស្រោះណាយ៉ាងណាមនុស្សយើងមានទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាល្អបរិសុទ្ធនេះមើលមកល្អល្អស្អាតស្អាតបើទោះបីយាយយាយចាស់ចាស់អាយុចិត្ត80 70ហើយអស់ថ្មិញរលីងសើ
ណារស់រីរយៈតៈគួរជាទីស្រឡាញ់គួរជាទីរាប់អានព្រោះដោយសារអីដោយសារមានទឹកចិត្តសទ្ធាខាងក្នុងមកនេះវាល្អនឹងអាកាយខាងក្រៅនោះវាចាក់ត្រុតត្រោមហើយវាមិនស្អាតដូចគេបំបីតណ្ដប់ប៉ុន្តែយើងមើលមកគួរជាទីស្រឡាញ់គួរជាទីរាប់រកគួរជាទីចង់ក្បែរចង់និយាយរកណាដោយសារអីដោយសារយើងមានទឹកចិត្តសទ្ធាមានមេត្តាចិត្តមានករុណាចិត្តតូតុនតរកគ្នាណាខុសពីមនុស្សសាមញ្ញធម្មតាអ្នកមានធម៌ ណាមើលមកគឺមានរបៀបរៀបរយណាអិរិយាបថរបស់គាត់ទាំង4ហ្នឹងគឺមានរបៀបរៀបរយមានក្រិតមានក្រមល្អអញ្ចឹងញោមគាត់បីគិតណាខំប្រឹងណាទឹកស្រក់លើថ្មលម្អធម្មជាតិណាធម្មជាតិផ្សេងផ្សេងលម្អដោយទឹកមនុស្សលម្អដោយទឹកចិត្តណាលម្អដោយសទ្ធាជ្រះថ្លាណាលម្អដោយមេត្តាចិត្តលម្អដោយករុណាចិត្តលម្អដោយសន្តោសៈសេចក្តីសន្តោសង្គ្រោះតរកគ្នានឹងគ្នាណានឹងសម្រាប់មនុស្ស ហោដល់ទី2ទឹកស្រកលើថ្មលម្អធម្មជាតិយោសៈប្រញ្ញាតលម្អជីវិតនឹងលោកអ្នកប្រាជ្ញខាងអញ្ចឹងយោសៈប្រញ្ញាតនេះវាលម្អជីវិតយើងណារាល់ថ្ងៃនេះបើសិនយើងរស់នៅបច្ចុប្បន្ននេះគ្មានទ្រព្យសម្បត្តិគ្មានយោសៈគ្មានញាតដូរមិនសក់ទេមែនទេយាយសក់តែអ្នកមានធម៌ទេបើអ្នកអត់ធម៌អត់សក់ទេអ្នកមានធម៌អាចបានថាអត់យោសៈអត់ទ្រព្យតែបានសក់ ក៏ដូចលោកចឹងមានចាំបាច់ពឹងទ្របអីខ្ញុំចេះទទួលព្រមនៅអ្វីដែលខ្លួនមានណាស្វងមកសម្រាប់នឹងបើថាញាតញោមមិនប្រគេធ្វើមកសម្រាប់នឹងក៏សុបាយចិត្តណាអត់ដែលទោមនោះណាតរអាម៉ូតថ្មីអីទោះបីគេចេញអាកបយអាហែកពីមុខអាហែកពីក្រោយឥឡូវនេះក៏អត់មានតែយំចង់បានអាហែកពីមុខពីក្រោយហ្នឹងមែនទេអឺសុបាយចិត្តនឹងទទួលយកនៅអ្វីដែលមានរាល់ថ្ងៃញាតញោមចាំដល់ថ្ងៃសិលថ្ងៃធម្មតាឆានតឹកត្រីអីសៀងអីថៃប៉ោក
khlas mau ta mà su ở là ngáy còn đâu ra nhầm dây khlas mau ta ba thấy ở là ngáy còn đâu ra nhầm nhầm là hốt nè ở đây chết tô mà nó chỉ môi đường rương thằng ông đang sọc cây sọc đấy bỏ mấy bàn tham mau là các ba thấy vừa men rương nè dây mà nẹt còn mau bờ kia là các ba thấy nè lưu solo nè đi tiền máu mà sập lục ta mà quạt mũi lục thà để con ai tê sna dây phong nè miền dây lệch quạt đang cả na nào châu Attica nó đang chết mà pay cho nam ấy tôi kia chân nam đây nè dây mau bờ kia nó đây đô một mà hôm sau mau ta kho các ba thấy ngày nắng mau tiết lục ta lên từ túi châu và tục bắt ao lục nền mà từ túi chuyển luôn thì lục nền lúc toàn bán dây tha lục ao ăn đâu ấy thà ăn đâu ấy lục này nóc nong mà tụng sâu sủa luôn rồi thà mau từ túi chuyển luôn
nâng à phần này tam phật tâu lục âu kia trong thật tua lục phải bạch ma thầy vậy anh mau ngày na có con ba thầy lục nề đó thà chẳng à bỏ thấy vậy á loạn mọt lư rồi chẳng thà cả na xong mà chia sai lục chào ai mềm mà trong đâu một mà hộp tê phần này đây cả na cả quạt nâu rô cả châu chặt chỗ là tây cả na nặc khơi ta mà phần đây châu chặt là nắng mau quá thấu để do nắng mau quạt cất tháp bạc kim các ba thầy à lâu đi ta đâu rồi nó ban thật tua chạy mất ba thầy chẳng mò nè hay bậc cất tấu nẹ nào nó cho chặt cả ba thấy bà lục nào ruột nên cho chặt cả ba rồi nè nè mà ti ho đấy mẹ để cho chụp bẹ nằng ruột nằng ti này cho ông bị chẹt ta còn ao bị vô khó nè mẹ nhôm bậc kênh cả ba nó chênh từ nó cả ba là mong ti ở ti mẹ chẳng ti mấy bàn thai chẳng ở ti ho thà nhôm thưa bon là lâu nê nhôm bậc kênh ấy cả đôi nè bậc kênh bay mà xạ tôi trong mà hôm nâng mốc mà hôm chỉ xây cả đôi chiếc kho cả ba tây cả đôi chỉ cha mà xua cả đôi bỏ men dương bậc kênh cha mà xua kho cả ba tây mà bà xạ lâu nó bị từ tranh cả lại nó tranh đôi chả năng tì nè pê đai tật đó là bốc dương tật tua mà đai dương tật tua mình men tật tua đòi bàn tay rồi bắt được dương bậc kênh lột năng tì smile là nhôm bậc kênh lâu tì nê smile là nhôm nhau bon mui cẩn trọng cho tao nhẹ sập luôn nẹt sập nâng bàn bon mui cẩn trọng nâng quạt nâng khơi trong prapra ấy không bon mà cẩn trọng nâng cự bàn đôi sợi dây bạch na bạch quạt bon nâng vừa cả làng anh chị hà tập quạt nâng khơi ấy trong bàn ấy bàn nâng tia ho mui tia đồng nghe vô thở tia ho thở nhôm nâu nông pin nhẽ còn là nồng lạnh chầu chầu nè còn cào chầu chầu nè nè miên mà đai nâu cả bông xưa nè rưng nâu prey ve rưng nâu bạch tập bao rưng nâu tập cao chúng mua tham ăn chẳng nâng khơi khai mon san ta đấu nhôm nâu chồng cháu nhờ nè lôi mà liên tam tạ si tập mai nâu tập cao nô mai ban mà liên nâng hai men miên này tham mà liên nâng quạt ban hộp ta là bỏ mà một tỷ không mà liên nâng quạt nâng khơi chọn tinh ấy quạt tập tinh nâng sớm ấy nâu lời chặt bỏ quạt quạt chọn toàn đấy mà liên nâng quạt chọn tinh ấy tinh nhá không mà liên nâng bỏ sẽ ai tập quạt giang na bay mà sạ nâng ban bon mui cẩn chọp nâng đầu đo nút quạt từ tua bon mui cẩn chọp smile nâng bay mà sạ nâng hai quạt nâng khơi trong ấy cứ chạy là miên là bọt nâng màu nâng khơi ấy là bọt nâng prop để than màu men có bao nó để tranh tao nó có bao đi ở tên nó dây nó cùng vô chợ long chẳng đâu một hộp là con lục vậy cái mấy mình cho bao lấy tới bà ta đi nè thà chân lục mình men tu mà nói chỉ mui là riêng nâng thế nó dây nó xây có từ tua nè ở đom một hẹp này ở đây chết sau mong được riêng thằng ở nâng tê bàn cờ này trong phải chẹt cổng áo dương vô kho à lớn thì dây cho mà rương dương này nè đại tham à bị chẹt khăn đầu mình nâng thà nè do sạc bạc nhiết lòng oi chỉ vật pro sân bởi dương rồi nâu phải chụp bom đi khoa thôn thiên tra và sầm bát do sạc thần nặng tuôn để ti còn mình miên hay nhiết có vừa áp tiết ro sẽ đây sọc áp khơi tê và cặp nè mai chưa chẹt thành chân sòng công dương ra ngay đi vừa ta là dương miên tra hãy bờ ớt trọp và ta dương sập bầu nhiệt hãy bờ ớt nhiệt và ta dương nó thành nặng thông tay bàn bàn sọc này chồng vừa ấy tới buổi xưa là tao miên cay môi cay phi lơ sma và cay rồi ngay nó chớ nè tham cất thật đây sọc mai dương sao và quan nắng nè bậc cất bị cay lơ sma mà nương vinh dục lắm bạch chập buôn mai để lưu bình mê chồng phải chẹt thà và ta là dương miên do sạc thành nặng tu này ti phong miên trọp sầm bát phong ngà sập bầu rồi nhiệt phong ngà nắng bàn bàn sẽ đây sọc nè bạch chập bàn dương sầm công dương ở lâu nó mới thấu đây chăng sầm công dương ở lâu về trâu đành chẳng bởi dây ắt lôi ở tia ho tại chư ngon trong châu tập pet là pet rót cả đôi pet ai cứ chôn cả đôi công dây ai cứ chôn cái đang ở thấu ca lôi với bộ kia phải cao tầm bay lôi pan pet rót cả đôi dây ắt lôi dây châu đó bỏ châu tập pet đó bỏ mình tha chênh một tập pet na tới thật pet tầng ở đó mà bỏ là châu đó dây ắt lôi dây châu đó kỳ mơ dây ở đấy dây mơ à nàng ai chăm tầm mơ ta tục là hồi hổm mà đó nàng à ọt đi chẳng bờ ọt lôi đấy bờ ọt sọc chẳng chi lan chua còn dây tập bê dừng chư dừng chẳng tại chi lan chua bị cặp bông sư mà tập tê sna lâu nó ngại bờ ọt miên phải ăn quan mà mơn ơi lan chua cái gạo dây chi hết dây phải tân an niên ơi anh tập sạp thoa tới anh đang hổ si ấy tới anh chi phong an niên á chạm tới cái ao chi hiện ta mẹ này dây hả bờ hai chật cái lo à chả tập con lan cla hủy yên tôn tô tê tấu với ai ao chi đấy phần mẹ ao chi cái lại xuống lấy lơ bổ lấy dây lơ bổ nó nàng à nà à lơ bổ nó tầm xuống cho lôi pi bảy quan cla tiết chẳng này dây đòi rùm sẽ cái đây mau can na dương ọt miên do sạc thần nặng tôi này tí ọt miên trop hay ọt miên nhiệt ọt sọc này nè hay bậc cò nhiệt này phong rất tật ngôn à qua trop mà chung tí bỏ nè ọt do sạc mà chung tí phần là bờ ọt miên nhiệt ta ai như ruộng nâu ta ai như mong chọc vậy bỏ ọt miên sẽ đây sọc hơi nè miên phiệp hay khai chỉ này mấy bàn thai chậm công tha đo mà nâu dương ọt nhiệt ruộng nâu được phiệp hay khai ruộng nâu đôi sẽ đây tục
ឧបមាឧទាហរណ៍តែសំបីតដើមឈើមកដើមឈើផ្សេងៗគឺមានដើមឈើនៅក្បែរនឹងក្បែរខ្នាទៅវាអាចរស់អាចលូតអាចលាស់ស្រស់ញញឹមប៉ិនញោមចំណាំមើលដើមឈើដែលនៅកណ្ដាលវាលតែម្នាក់ឯងណារស់នៅអត់សូវស្រួលទេអត់ស្រស់ញញឹមទេតែស្លឹកហ្នឹងអត់ចង់លូតផងញោមឧទាហរណ៍ដូចដើមដូង ណាសភាវៈដើមដងនេះចេះដូចមនុស្សយើងចឹងបើសិនជាអត់មានមនុស្សនៅក្បែរទេអនុអត់ចេញផ្លែចេញការទេមែនទេញោមដាំដើមដង 5 6ក៏ត្រូវទីពឹងបនកុសលក៏ត្រូវទីពឹងញាតណាមានទាំងយកស័កផងណាមានទាំងឋានៈតួនាទីផងមានទាំងធនធានទ្រព្យសម្បត្តិផងមានទាំងញាតផងអញ្ចឹងបានព្រះលោកសម្ដែងថាម៉េចថាអលក្ខសក្តិកតោសពੰងអសពស័កកតោធនៈអធនៈសក្តិកតោមិត្តੰអមិត្តស័កកតោបញ្ញាអបញ្ញាសក្តិកតោសក្តិយ៉ាងក៏ត្រូវបងក៏ត្រូវអលក្ខសក្តិកតោសពੰងអសពស័កកតោធនៈអធនៈសក្តិកតោមិត្តੰអមិត្តស័កកតោបញ្ញាអបញ្ញាសក្តិកតោសក្តិយ៉ាងក៏ត្រូវអត់តនទេ អត់តោះណាអឺតាស្រាប់ស្រាប់មិនតាន់បងណាព្រះលោកសំដែងថាមិនខ្មិចណាលោកសំដែងថាបើសិនជាយើងអត់បានសិក្សារៀនសូត្រទាំងចំណេះវិជ្ជាទាំងផ្លូវលោកផ្លូវធម៌បើអត់រៀនសូត្រទេចំណេះក៏វាអត់មានហើយបើចំណេះអត់មានទ្រព្យក៏វាគ្មានហើយបើទ្រព្យគ្មានហើយមិត្តភក្តិញាតអីល្អល្អក៏គេមិនមកសែកគប់រោបើក្រលះហេមហាអាណាគេមករោរាប់រោណាមែនមនុស្សយើងរាល់ថ្ងៃមែនណាញោមចំណាំមើលទៅវាមិនដែលមានអុកញ៉ាឯងក៏ដំណាគេមានពិធីជប់លៀងហៅយ
đó vì lăng ai cho đâm lăng ốc nhá dây nâu ở tiền nâu ở phong sư nó khâu khâu áo áo mai và cao vì đại nè nòm mai vì ở ốc nhá là tây qua lên mai cái nhóm này nòm tàu bị thi thông thông vì hiền nòm tàu được mặt kê chỉ luộc kê tiếc này nhộn là mai luôn ai và cao còn nó mà nư dương chẳng rõ ngày nhộn mà khơi chặt nè chót tầm rõm đòi dương nè đợt tây chẳng bẹt sẵn đây ọt khó mai ta ca na dương ọt riêng ọt chùm này ca na ọt chùm này trọc có vừa khám yến ca na trọc vừa khám yến nó nhiết có vừa khám yến mất phép có khám yến ca na nhiết vừa ọt miên trọc vừa ọt miên mất phép có vừa ọt miên sạch đầy sốc có khám yến ca na sạch đầy sốc khám yến hay bà cô năng nâng chuốc nó sạch đầy tục ca na bà cô năng chuốc nó sạch đầy tục hay bà cô năng ọt nực khơi phư sạch đầy lõ ca na bà cô năng rất tay ọt phư sạch đầy lõ vừa rất tay lục bạ chiên chiên năng ca na lục bạ chiên năng hay ọt phư sạch đầy lõ hay công sẵn khâm ta sạp tóc bàn ta có lại sốc có lại xu toàn ấy phải thay chăng nhau mẹ phải đôi ma tha mấy chăng nè nâng chăng việc bạn để bạn kia mau chăng ta bông lái ta ọt riết ọt chè ta ọt chè khmien chấm này ta khmien chấm này khmien trọt ta khmien trọt khmien nhiệt ta khmien nhiệt ọt sóc ta ọt sóc cao tốc ta cao tốc ọt nực khơi chăng vừa bắn ta ọt khơi vừa bắn bà ba tăng ở lâu nó là hốt ta mốc tiết cầu bà đài nâng chăng á chăng dương ban mau ở lâu nê toàn bay chỉ dương mình ban cao nông côn để dỗ rằn trầy men mình ban cao chỉ môi ở bạn để dỗ rằn trầy men mình ban cao chỉ môi tê sờ rằn trầy ốc nhà ai dỗ đầm men dương mà cao nông từ cô cạn sĩ co sờ mạnh men có phần té ngày chắc tốc thời dương miên bón đấy để ban mau nạp nê nó khổ mình chơi nè chỉ mót nó khổ nê mót nó khổ chỉ mót ấy đây khổ đập chương khổ đập ấy miên nè riêng xăm xăm một ảnh nhôm mau mưa đăng từ xa xa có nè bờ sân chim mình miên bón mình miên có sao thế ọt bàn là đăng tiếp nè ngày mau chim mình nô đáy bờ bón nó vượt tách mau khoan khoan chỉ riêng bị ca còn ngon đây còn ngon chương nè có mau cái nhanh tiếp cái nhanh sọ cái nhanh còn mong hai sợi nhanh ọt mình như đành trái ngồi miên nàng à nay đang chỉ liên cai mót vi chỉ mót vi vừa nấu khóc tung được không nè à mót này vi chỉ nghe ngang mót à nay này chỉ lăng mơ mót má phần mơ ta để con càng cao nữa phần ta bất chấp mơ mót má đấy thế bà thay cho là hàng cái tiêu cái sầm lăng cái tiêu là pc xì mi cho mót ngọt tí à nát cái trong à cọt và pu cháy về xong mò chẳng nè hãy bật khoa chiêng năng cái tiết ọt bàn mau ảnh chẳng tiệt nè cái tôi bị mộc bị gói rồi tre rồi ngày mộc dương này hay khoa chiêng à cái tôi bị mốc bị khói nè à cái tôi hốt mốc dương à ngay tệ rồi cha nó chặt tóc thầm liệt bon mà xông á còn ba ở đây bàn mà tệ rồi cha đang luôn nè bề khla bàn bài bàn tật ấy miên nè sạt khla miên bon khô tóc bàn kinh chăm thay ra xa còn ọc nhà ai cho đom khla kinh chăm sắp thay ra xa sờ lanh trong chiêng mai chiêng âu phong bề khla để sờ pu nè xí sờ sạch cô sờ hắt đó nè cài khla sạt khla nè nắng bon vừa miên đá quan tay vừa miên tiếp chương dương chiêm mà nục này hãy bật tiếp chương à tệ để cha nâng tiếp ở bàn tệ để cha nâng tê nở ruộng phải ạ của chơi ở sâu ở cài ngôn chương nâng thật tiệt nè bỏ bạc về tình đi
Chẳng sở rộng rùm át tên này sẽ gây đủ mình, đôi khlây mà mình. Nà, bà sân bà bạch cho bọn này dương ọt miên dọc xa, ọt miên thôn thiên, ọt miên nhiết, ọt sẽ gây sọc. Tất sọc lửa thơm o lòng o thơm mà chiết dọc xa bạ nhiết lòng o chỉ vất con bọn của xa lòng o phàu chật. Nà, ai khăn tay bất lòng o nẹ bạ. Con bọn của xa lòng o phàu chật. Nà, mẹ lòng o tập lâu chật năng tì. Nà, lòng o mà chọc, nẹ miên bọn miên của xa chanh mau cứ cục lẹ cả nạ. Bao nhiêu giây bị rô và sầm bát, rô khịa sầm bát, chạ rì ra sầm bát, nhiệt ta sầm bát, hô ta sầm bát, bò rì bô tầng ọc. Nâng ạ, bò rì bô tầng ọc, nẹ miền bọn. Nè, máu tàng rô, máu tàng hô kẹ, máu tàng nhiệt, máu tàng rô khịa, ọc miền rô phong, sầm bô nhiệt phong, bò rì bô tro phong, miền rô lò phong. Máu cực bênh lẹ cả nạ, xòm rùng. Đời xa ấy, đời xa miền bọn của xa nó bị trông trên máu. Bọn này bọn nâng máu ọt ôi cục tầng ọc nâng tì. Nè, bọn nâng tam chấm này để nhôm thư. Nà, ai mau à lâu nâng mạch bàn miên nẹ khla khmau nẹ khla so nẹ khla lo nẹ khla cọ nẹ khla miên nẹ khla cọ. Đời xa ca này dùng cho chất thư bọn bò dương nâng thư ọc đôi khỉ. Nẹ khla quạt bênh chất tờ rương roa bạt mở mộc. Nẹ khla tao quạt cho chất tờ rương sạp thò. Nẹ khla tao quạt cho chất tờ bạc đệ bạc. Phòng quây bạc đệ bạc nào bị bạc sản á thở rẹ. Nẹ khla cho chất sạc xa con thẻ thở rẹ. Nẹ khla cho chất sạc xa bị bạc sản á thở rẹ. Nẹ khla cho chất đạc bát ao tiền. Nẹ khlam mình cho chất đạc bát ao tiền tế. Cho chất tay sạp thò. Nẹ khlam cho chất sạp thò quây bạc đệ bạc thò. Nẹ khlam mình cho chất quây bạc đệ bạc thò. Mình cho chất sạp thò mình cho chất ao tiền. Nàng quây rì con kê tiền. Thôi khoan bà ơ. Mờ cái căn xe cho vọt. Sao mà anh khuyên căn đọc xe xong. Nè, ọt tàu vọt hay quây rì con kê tiền. Khởi nhấy, này say vừa khó khăn. Nhưng bàn mau ở lâu nó vừa ọt đổi khăn. Nẹ cho chất ao tiền. Thơ tiền rò bạc mau ở lâu nó bò đi bộ trọp. Văn tay ọt sâu miên rụp sầm bạc lọ. Ọt sâu sầm bài phá lâu chất. Đời xa ấy đời xa ọt cho chất sạp thò. Ọt cho chất bạc đi bạc thò. Đó là nẹ đầy kì cho chất bạc đi bạc thò. Cho chất sạp thò này. Kì mau ở lâu nâng tuộc bay trọp. Kì mần sâu miên văn sốc phá lâu chất. Nè, phá lâu cai có sốc phá lâu chất có sốc. Đời xa ấy đời xa ọt cho chất sạp thò. Ọt cho chất biết biên mà nụ sạc ở tây. Nè, văn nó ọt sâu cho chất ao tiền. Nè, còn là tham mần cho chất biết biên mà nụ sạc ở tây. Miên thò ọp rung chất bàn lọ. Chẳng mau ở lâu nâng trọp quạt ọt sâu miếng bằng sọc lâu chặt nhôm thọc hơi mà nâng chẳng ấy. Nè, bà đây có sở lanh do chặt tục đạc sọc trong chỉ mùi quạt à côn có bà cọp đôi thó, nhiết có bà cọp đôi thó, bắt tờ trọp vùm sâu miếng bằng đáy chế cao tục rương ấy chào ông sọc. Nè, sọc lâu chặt, cười nhé, bà này trọp sâu miếng để sao bị muốn quạt ọt sâu cho chặt ỏi tiền. Nè, bà lột bằng bà đấy bị tập bốn, bằng bị bà lâm láng chanh mau mà ông đạc pram rối xa thuộc. Chanh phót tớ mau mà ông tí ra anh toàn lục một phó, đạc bay rối xa thuộc, hiện clay dân môn tịch. Nè, chẳng là chỗ đọc nông tiếc lên, bất khơi mà ông mà cho tí ra đạc bì rối, đào chanh bạc lên xa thuộc. Nè, mà ông mau khói tí ra, nè, ọt toàn này đầy côn, ọt toàn này nó bổ rộn tí chứ. Nè, đào mà plen mới chôn toàn phót bất mau mà ông tí ra ọt toàn bắn hơi châu chất sạp thò, châu chất chùm ra ơn mê ta. Nà nâng bàn sọc lâu chất bắn nằm sầm bầu trọp. Chẳng ai dấy. Nà chất bàn dương màu lâu nó cao đọc đôi kia. Miền so, miền khmau, miền khlau, miền bẩn đất, miền khuôn, miền tiệp, miền co, miền lò, miền ạc cọc. Đời xa này say để dương sần xóm, nâng dương ọc sần xóm bàn thằng ọc. Dương sần xóm bàn mùi chùm nay tam ca bình chất bỏ dương. Bắn là miền nẹ khlác kì bò rì bô tèng rú, bò rì bô tèng trọp, bò rì bô tèng sạc đầy sốc đời xa ấy. Đời xa kì thư tèng ọc, prôm khní tèng ọc. Sal có xong, tho có sạp, bạc đi bát có bạc đi bát, ao tiên có ao tiên. Nà kì thư mà chọp móc bàn mà ở lâu nóng bàn mà chọp được khní. Toàn hết. Và chẳng nhật nhộm bình chặt trong thư mà mốc được trong thư tèng ọc. Thư tèng ọc tàu hộp bàn màu tèng ọc vô vật thôi chôn dưỡng ở tia ho ta. Mà liên đang đọc liên. Nà nhôm trong bàn sẽ đây tục cho đó. Rồi trong bàn tục tích. Thật cả nay trong bàn tục tích. Chân trong bàn côn trở. Rồi trong bàn côn tích. Trong bàn côn trờn. Nhưng trong bàn tục tích bằng vô côn mà trờn. Nà trong bàn tục tích. Bằng này trong bàn ôi mà liên đang đọc liên. Giờ ná thì vô đọc liên. À trọc bàn căn này trở. Tục bàn căn này trờn. Côn bàn màu căn này trở. Tục có căn này trờn. Bà đây bà phôn bàn màu căn này trờn. Tục có căn này trờn. Bằng nhôm tham bạch đi côn tha. Thế là nâng ta mau trờn đang là cao tục. Bằng trọp này mau trờn ọt miên cao tục đi. Sở bài chết. Bằng là lâu mạch bàn lộp thật trọp cả đôi. Bàn màu căn này trờn. Tục căn này trờn. Nhôm bị chà nà tích nhôm vô lạ. Ta ca nà bàn căn này trờn. Ca chuộp chùm bẹn nâng ca khoai khoa chất. Chỉ môi rồi bọc căn này trờn. Nó vô căn này tục khoai khoa lửa môn. Ở tia ho thả nhôm tâm bị bay cả cột. Ở toàn miền ấy đấy trầm thả rô bay ở trọ chân năng cục. Dương ở đây khoa lấy cao bị rô bay mà trọ chân năng cục. Mẹ nế.
đó là pe sok san tran tay tao bật tiêu vì riêng suol tay tao nực khơi trong ban cả vào ban sai có khoai khoai chỉ mua cả trong ban cả vào ban sai có đó là ban cả vào ban sai có khơi cái tranh mà tố khoai khoai trong ban mà tố cả tục chỉ mua đường riêng trong ban mà tố đó là ban mà tố cái bài tranh tẹt mỏ trong ban tẹt mỏ khoai khoai chỉ mua nạp tẹt mỏ coi nhé vậy đó ban tẹt mỏ ấy trong sao lui mà mơn pi mơn do ta cho cá khoai chỉ mua à mà mơn pi mơn đồng tiền chẳng bàn căn để chào tốc khoai khoai căn để chào vô lẽ nâng bàn lột thai chẳng nắp bàn tay mềm thai chẳng ở nhôm ọt răng rô xì đi tàu là răng có bởi nhôm ọt răng ọt miền ọt bàn ấy lột nấy có vẻ đạch bộ phai bộ lột băng dây dây ứ tổ xì ấy nà riêng thật thó chẳng băng lơ nhiệt nhôm đằng à nà chẳng mà bà chạm mấy cái mềm chẳng bên này thảo nhôm răng xoay rọc rọc tê trâu tê rô xà ma chi vô xà ma cầm bàn tàu ca nghe trâu ca chỉnh châm chỉ vật trâu răng cho nà prang chong khò nà ma chong pa chea tha ka na jeung kan tae ban sat lok jeung kan tae patthana hai ta ka na patthana ot cheh mien ti banchop nang hai chi tok nang hai chi tok khwai khwal khmien sekrai na saat borisot phlau chat tae sau mong phlau chat rohot sekrai tok kaot mien rohot khwai khwal rohot ro sekrai sok sngop ot mien pan ba jeung chong sngop na vo ta le jeung cheh prom prom nou awai dae mien na yei tai prom nou awai dae mien na panna panang nà nâng à ta đôi khi nè miền dây môi hai ông chết là mõm tập ăn nắng ban hai nà con tàu nè tàu nó thêm môi thêm pi mò tiền à nâng ông chết dương chết prom chẳng sọc à ừ mà nó nhẹ bột bò sạt màu cằn để chờ anh tàu nà nâng hay nhiệt nhôm trẻ nghĩa lệnh nghĩa cao tàu thò sạp bọt sầu bàn tới vừa rầm sầu mũ sạp sầu bàn mà ở sài lên trong ruồi đa nhôm phong mà ngay wall mà sao mấy bay nà tranh thì con ở nhà tấy tao tập cáo tranh bây tập cáo tập thầy quê nó mau đọc mà thầy này ti bàn bàn ti này lục ô này tao tam đây họ mau mui giúp bà mà đòn bánh bánh mà sao mình họ mui giúp mà đòn bánh sòn tập hai mỏm bàn sắc mau pi mỏm sang lộ mau bay nó họ tầm lo bà thám bà thay châu mau mà tập đọc mau pi tập đọc giúp bàn lộ mau mui ấy bàn lộ nà hai bà thay châu mau mui mau pi hai mau buôn chật lư ấy nó mò mò là nghĩa bàn lộ họ nà về thời giờ này pe mà mau pi mau đồng bay ọt sừng cọt chật nâng ao về lụt sừng ọt sang ba là pi mau nhẹ lắm và lâm lao mau và mũi xoang tắc chanh đâu có phong sư thì ra phật mình đó hay chanh thì có phong sư máu mà xoang tắc plet do thoi và trụ cái tóc bàn hiện dương tịch bàn mòn này tiệt đó nà quên mà ngay nâng à nhiệt nhôm chơi tập prao bàn prao bán chơi prao tóc thì tiệt prao lên bán nâng đăng thơ mạch tê nè toàn gia nhiệt nhôm đâu sầm đây thoi là hốt tôi là khnien là ngã đòn ngay quên tập lọp này vậy nè xong ạ nó mô tình đi xa thuộc tàu vật thả lọp năng miền phía vậy ừ bò nâng à cho người vật thả lọp tàu mùi ná hả nâng à lâu này dây rương thoa dương đây ờ và sọ màu cằn để chờ anh hay cả lại dương phần nắng nè nà nà nâng à nhôm coi lơ cào ấy cho nà bà cụ cha thì ca thay nhôm coi lơ cào ấy để kỳ riêng hai năng tao nhôm coi ở bên cào ấy năng tao còn bộ cả lại dương buổi tối một cào tiết mâm nâng à nẹ nẹ thằng mốc ai từ xia khắt một cõi tiết mâm nâng à nà ai ai khi nếm ở cái ban châu khla ở sạp thò đồng học này châu tóc ấy nhôm châu tóc ở bên nhôm còn nè hay sạp thò nè nẹ coi hái sạp nẹ toàn ban cả lại coi từ xia rồi cả lại coi nó mắc khắt mà mốc mãi mới nhôm còn khai nè tóc môi khang trường các bạn nè nhiệt nhôm coi nấy mình toàn miền nặng coi vậy ná cho mà quanh không à, nè khang cao còn miền đây cậu ấy bò nè à lâu đi dương sạp thò dương đây là hàng ao chọc đây bò mà họt mà nhốn bò ngày ngày căn tại bán căn tại prathna căn tại prathna sẽ có đây khoai khoai chất sau mong chất của căn tại cần à sau mong chất năng hơi chỉ tua này ác của sòn nè ác của sòn năng hơi chỉ hai nhăn ở dương tao và na cốt thì chết vì ba ở pho chỉ tục năng chân đó là chân còn miên sẽ đây bật na năng ở cao hơn là ca bật na năng ở thời cho là phần là cao hơn còn cao hơn cho ở cao hơn đôi sầm ai chỉ vố sầm ai cầm hoàn tảo chân con bon của sol ni lồng o lâu chật là lồng o chỉ vật dương là bờ rộn nâu khoa bon ắt bàn sẽ đây sọc tề rộn nâu khoa bon ắt bàn thiệp lo và sao chân tề rộn nâu khoa bon ắt bàn chuột chục tề chuột chùng tề rộn nâu để khoa bon ắt bình lẽ cả nạ tề tại nơi chúng một thời dương ban một đời sạp bon cất lang đời sạp bon bờ đăng thời dương ban đời sạp bon cất lang đời sạp bon rộn nâu đời sạp bon ban sẽ đây sọc đời sạp bon cua qua bay không tăng chậm ra hơn bon của sò ni bẩm pin bon của sòn đi hỏi bàn chào ông cướp kia nói nhiệt nhom nó xong ạ được mâu tình đi ai khăn tay bất lòng on nẹp prai nẹp prai đi bờ sân chỉ miên chỉ nét che đắng là riêng cho bẩn đất cứ đòi bà thì nhà bắt anh úc bẩn đất xanh nhà bắt tranh bị than na cả đôi là miên chỉ nét che đắng còn na cả đôi
Nà tai bở lẹ bong khăn tây cư sẽ đây ọt thôn đi hơi sầm đây sầm đau ác sổ ruột bắt crom xây lật thò nà khmien sở tệ xăm phải chê anh nhẹ chê rồi lắc đăng luôn chê phải trao đi thoát nẹ đợt tây nà bỏ ma ca tiên nẹ đợt tây bắt đó sẽ đây tục oi nẹ đợt tây khmien ca khăn tây ọt thôn khmien sao ranh chạc sẽ đây ngọc nghiêm nà mình ngọc cài mình ngọc vi cha mình ngọc chặt pol pi ác sử ruột khăn cào đi thay tròn cũng nông công cô là khiết chỉ môi nẹt ở tây tuột bay chiếc bọc cô năng miên chấm nách che đằng giang nà cả đói cả bẹt lục trong trạng và cả sầm đại thá mình men chi bẩn đất tê bẩn đất năng trâu và co prom đầy ong môi tiết cử trâu miên khăn tây năng chi ở làng ca bọc bẩn đất hãy khăn tây ni men miên sầm nẹt tên nẹt che đằng tê nè phần này lột phải chạy tròn nâng ta khăn tay nó bị lùm o nè phái nên đây thật nè chạy đăng nâng với trâu và có prom đói khăn tay nó chỉ cường lùm o phòng phần này khăn tay nè viết đầm rau ở dưỡng cục kia tầng o nhiệt nhôm bột bò để sạch chia phải chia bò rõt nè sắc xa chẳng nè chạy đăng lùm o nè mình miên chẳng nè chạy đăng nâng với trong ban sẽ đây sốc nè trong ban phiếp là o và xa ở kê cổ rốc kê bôi chia kê sở lanh kê châu chắc và ta là dưỡng miên khăn tay bà dưỡng bắt bong khăn tay hay ọt chẳng nhiệt nè kê ọt sờ lanh ọt châu chặt tê nè mà nục khăn cho cào trao nhôm chưa ta mai chưa ta ọt nhiệt đấy nhôm chưa nè tia ho ta mình chở lòng kê mà sọc mà phô vườn che ọt đấy vườn nước chăng chăng vườn miên nè mà sọc vườn miên môi đó chùm hiếm cái đó vườn chở lòng kê mau môi mau pi dục phạc si say nhi ôn bao sọc tọt tên quay cũng đất mau quanh tọt chan tọt chăn chi phải trao đưa thay của con bao là con kê đó là anh kể ọt đây ọt buôn anh bán nè đa mau cả đa dục sky phú ta mà vô lâm láng mơ tía bắt ở linh mà thùng mà nước mình chỉ lom kê chứ hay vừa khmien khăn tay khmien ca ọt thôn là cọ chứ ọt miền nhiệt tề rồi xa ấy để xa khmien nẹ sả lánh khmien nẹ ẩn nát khmien nẹ châu chặt chẳng bởi dương cro tiền troap cro tiền chìm nét tay bởi dương miền sau đang chặt xịt đây ngọc nghiêm cài nâng cứ ngọc lõ cài do vừa quế chặt nơi ngọc lõ chặt ta vừa quế ốc bật thi vừa quế qua trâu không sạm mà thạo bị phát sản nam mình ban hát quất lột đom để ca qua trâu không sạm mà thạo bị phát sản nam chầm ra ơn cam mà than cả đầu cho tài dương ban thư cài vì cha chặt bao dương ở miền được điệp điệp rồi cài của miền cật crom lõ vừa chay pol mau của miền cật crom lõ vừa nằm ở dương ban nơi xịt đây sọc nằm ở dương ban nơi xịt đây sọc bo để bo để nhiệt nhôm chừng năm mới mình cro trop cả đói tai bờ xanh chia bọc cô đang miên mê tai chặt che ảnh nách che sừng cro che sừng đau nẹt đặt tay sừng đây sừng đau cô đang khóc đang trâu đang chặt đang tôm đang quạt đang va đang mai đang âu đang bong đang phô đang câu đang cháo nữa lo nè là nhiệt mất đặt tay cái sờ lanh kia nách cái chỗ chặt crop từ crop ti thằng ông nè toàn bay chia mình sau miên trop ban để miên pai nhà ha ấy cứ bo để bo để nhiệt nè đôi bon như ngày nông trăng lại nhóm nè và cụ cha tây ca lục đặc nom cam hội thị bon sọc bon say bằng lộ bo thì bo đời nhiệt hay bởi dây bị tro bên lộ miền ấy đây nhóm bởi dây bị vào sang này công tờ ro tro bị vào sang ở miền tây và lộ miền tro mui cốt khóc bị nhiệt nhóm cứ ở đây giờ tro nè lộ này ba tờ ở đây giờ tro miền pan ba mà họ tro cương à lăng ca phe ở nặng chưa được bắc cầu luôn đời nhiệt nhóm ra ngày này ở miền tây phần tài lộ miên ở đây giờ trọp này ai thưa ở bò thì sạch tầng ốc xà lanh của rốt bầu chì nè lộ miên mê tai chật này miên cả đồng này chật tô tân tổ mà nó sạp được tay tu tâu hay men lộ cái nát tại đây đào lược đầy vay đâm toạc thẹt chì phải cho nè là tay ọt miên và lộ cái nát tại đây lược ở vất ao co sát và ọt miên khởi nhất cả nà lộ miên tại chật tô tân tổ mà nó sạp được tay nôm ở bò thì sạch tầng ốc cổ rốt xà lanh bầu chì lộ nè nâu trong lộ miên con là thọ nè ca cổ rốt và đom một hết nên mình men cổ rốt nó trong sáu chỉ vô này tì nè khla vô gồm toán anh thoại công lô rồi ngay thoại công để sao sáu chỉ vô đấy và tao chỉ vô thật sáu chỉ vô nên miên đầm lấy tự dương cổ rốt nè tam bất men cổ rốt sáu chỉ vô tê cổ rốt con là tho để lộ miên không luôn nè cổ rốt sao sẽ hạ bọt xây là sang của rẽ lô sủng ruộng sao ban lõ ăn tri sang của rẽ lô sủng ruộng mà quen phải giặt ăn tri này ban lõ tiền chặt khổ thuê sau tật thuê kia là thuê chi và hai rẽ sắc đấy cài về cha chặt bọt lô này rốt rồi quen phải giặt mình ơi ba bạc của sao nó bị chìm ra nè cài của miên được biệt biệt rồi với chay pol mau của miên được biệt biệt rồi miên cầm sao để thò lõ miên bị nay hấp bột lột đom ban lõ ban trên đom mà dương nó cổ rốt bầu chì cài chặt chặt là nó vừa nâu trăng đi mình men nâu trăng sẽ bằng chì vò tì đang chẳng á, đang chẳng nhiệt nhôm đôi khi đây, đây ai ở kia cửa rốt bầu chia ban, nào về nâu lơ mi, nâu lơ prạ, nâu lơ nhọt sạ, tận nạ tua này tí rồi còn nâu lơ ấy, dương ai cửa rốt bàn tay mân cửa rốt đòi tranh bị chặt,
ឧទាហរណ៍តែបកគលនឹងមានឋានៈជាឯកឧត្តមជាអង្គញាជារដ្ឋមន្ត្រីជាទេសរដ្ឋមន្ត្រីជាអង្គញាជាឯកឧត្តមបកគលនឹងដើរមកយើងគោរពដែរក្នុងពិធីផ្សេងៗយើងគោរពប៉ណ្ណដឹងតែបកគលនឹងអាក្រក់ប៉ណ្ណយើងគោរពនឹងគោរពក្នុងតំណែងគេជាអ្នកធំគោរពគេអ្នកមាននឹងនៅមុខនឹងគោរពប៉ណ្ណចេញពីក្រោយខ្នងវាមិនខ្មោចទេបានមាននៅសារជីកជាន់គៀបសង្កត់គេចេះមួយយ៉ាងនេះទេហ៎ហ្នឹងហើយឃើញវាអត់ចេញពីចិត្ត យ៉ាងណាប្រសងដូចគ្នាដែរបើគោរពតែស្បងចៃវរហ្នឹងថ្វាយអង្គមដែរនៅមុខហ្នឹងថ្វាយអង្គមដែរនៅមុខហ្នឹងបើបញ្ចេញពីក្រោយខ្នងមកថាញ៉ៃដើមលោកហ្នឹងចឹងលោកហ្នឹងចេះលោកហ្នឹងចោះឃើញទេណាវាអត់កើតចេញពីចិត្តតែបើសិនជាយើងមានគុណធម៌នៅក្នុងខ្លួននេះតោះបីជាយើងក្រទ្រព្យក៏ដោយណាມັນក្រងស្បងចៃវរដូចថ្មក៏ដោយស្លៀកពាក់ដូចញាតិញោមក៏ដោយក៏គេគោរពវាន់ទីដែរបុគ្គលដែលមានសេចក្តីល្អក្នុងខ្លួនចឹ
จารย์ครุฑนี่นะเหยียดย่อมสมอนุโมทนี